හිතවතුනි, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. Anekā antarāyāpi vinassantu asesato. සියලු අසුභ දුරු කරන, සියලු සුභ සලසන අති ප්‍රබල මහා ආරක්ෂක ගාථා. සියලු බාධක, රෝග පීඩා උවදුරු වළකන, සර්ව ආරක්ෂාව සලසන, වසංගත දුරලන, දියුණුවට ඔබ නොසිතූ මං සැලසෙන බලගතු මේ බුදු මතුරු නිතර උදේ සවස අසන්න. දින 21ක් අසන විට ඔබ නොසිතූ ධන සම්පත් ලැබීමේ භාග්‍යය උදා වේ. සියලු දේට යහපතයි. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ. Dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ nimmalaṃ. Saṅghañcāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Paṭhavībalasundarī sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni Metteyyo pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassakaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe bodhirāje ca sabbesaṃ sādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namakkārānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ. Dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ nimmalaṃ. Saṅghañcāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Paṭhavībalasundarī sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyyo pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassakaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe bodhirāje ca sabbesaṃ sādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namakkārānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ nimmalaṃ. Saṅghañcāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Paṭhavībalasundarī sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyyo pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu, mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassakaṃ, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe, bodhirāje ca sabbesaṃ sādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namakkārānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Anekā antarāyāpi vinassantu asesato.